Informasi pertama, Saudara, Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya menerima pasien asal Tiongkok yang menderita batuk dan juga demam. Diagnosis awal menyatakan pasien tidak terindikasi terjangkit virus corona. Meski sudah ada diagnosis awal bahwa tidak ada virus corona di tubuhnya, saat ini pasien masih ditempatkan di ruang isolasi untuk kembali pemeriksaan lanjutan demi memastikan pasien tidak terjangkit corona. Hasil uji sampel darah pasien baru bisa diketahui 3 hari lagi. Pasien warga negara Tiongkok yang menjadi guru bahasa Mandarin datang ke Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo dengan keluhan batuk, flu, dan demam. Diagnosis awal pasien menderita bronkitis akut setelah kembali dari negaranya pada 5 Januari lalu. Karena ada riwayat ke Cina lah kita jadi hati-hati. Jadi gejala-gejalanya belum memenuhi kriteria untuk persangkaan atau suspek dari coronavirus. Tetapi untuk kewaspadaan, untuk prevensi, beliau kita masukkan ke ruang isolasi khusus. Tujuannya adalah untuk close observation dan pemeriksaan lanjutan. Apakah statusnya nanti bisa ke arah ke suspek, ya.